Промышленностьпа энергетика министерстви пирӗн иртнӗ ҫулта кӑна ҫӗнӗрен йӗркеленсе ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак ҫулталӑк хушшинче, йывӑр ҫулталӑк хушшинче палӑртнинчен сахалтарах ӗҫсем тума ӗлкӗртӗмӗр. Анчах та калас пулать ӗнтӗ, тунӑ ӗҫсем те питӗ курӑнмалла ӗҫсем. Пирӗн пурнӑҫа ылмаштармалӑх хӑйсен тупине хума пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев малалла пӗлтӗр пуҫланӑ ӗҫсене тӑсса пырса, паллах, пирӗн пурнӑҫри ылмашӑнусене пӑхӑнса тӑрса малалла та тата хастаррӑнтарах тата вӑйлӑрах ӗҫлесе пырасси. Ҫавӑнпа та паянхи коллегинче сӳтсе явнӑ ыйтусем питӗ вырӑнлӑ пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем кӑтартса пачӗҫ ӗнтӗ хӑш енӗпе эпир тӗрӗс ӗҫлетпӗр, хӑш енӗпе пирӗн продукта кӑна тӳрлетмелли енсем пур. Ку ӗнтӗ, паллах, чӑн малтанах пирӗн республикӑра ӗҫлекенсен нумай предприятисем пӗрле пухӑнса тӗрлӗ енлӗ пӗрлӗхлӗ япаласем тӑвасси, кластер енӗпе ӗҫлесси, коопераци енӗпе ӗҫлесси тата цифра енӗпе хӑйсен продукцине Раҫҫей Федерацинче тата ытти ҫӗршывсене сутмалли майсем тупасси. Вот ҫак ӗҫсене йӗркелесе пыма, паллах, пирӗн республикӑра пур инновацисене усӑ курасси тата ҫӗнӗ инновацисене нумайрах тӑвас ӗнтӗ. Ҫак енӗпе ӗҫлес пирӗн промышленность предприятийӗсемпе аслӑ пӗлӳ организацийӗсен, наука организацийӗсен тата та хастартарах ӗҫлемелле. Ҫавӑн пек ӗҫе йӗркелесессӗн эпир, паллах, федераци енчен татах та нумайрах пулӑшу илме пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та паян ҫак ыйтусене сӳтсе явса ҫирӗплетсе хутӑмӑр ӗнтӗ, вӗсене малалла ӗҫлесе пыма эпир пӗтӗм енчен, пӗтӗм вӑя пухса палӑртрӑмӑр. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах Чӑваш Республики правительстви, ҫак промышленность предприятисен тӗрлӗ енлӗ пӗрлешӗвӗсем. Паллах, пирӗн Чӑваш Республикин Раҫҫей Федераци Думинче тата Совет Федерацинче ӗҫлекенсен представителӗсем. Ҫавӑнпа та енчен те эпир ҫак ыйтусене пӗрле пухӑнса пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн, паллах, ылмашӑнусем курӑнмалла пулӗҫ.